Hada xuya Ɛumar, ya wad. بسم الله، قشة سقلي. عيدك مبروك يا خويا عمر، بعدا والله العظيم. تمعننت، ياه. واه، ني بسبوس، ولكن تميزيت، تشنا. مرمي تزوت عمر خو، شحال زكوام؟ شهر ولا شهر اثنين. يعني شحال تجبد؟ دغيا غير تشواط ديال كيتاقش قضاء نوضي. باش نسو، باش يعني. وخصو واش حارقن يزومبين عمر. يزومبين نسو. ليش؟ بطاطا كتحاقيت بوشافور. باش تعطى وتقي ذا عمر، كفلطي تقي. واه، ما عليك والو، بوشقار قد قيمة تخدم. ليش؟ تغزر عمر ما تكيش تغزر. وتخزر هو يتسمى ماش تكيش. هاي قشطة، قشطة. تكا شوية، توا. بعدا تاوي غا الزارع تبع. تاوي حسن الزارع، هذا قضيتي النظني. قضيتي النظني. تتجار، هذا سنتي تسكر. من غتسو؟ السوق تخشيش دي غدا، دينا بتيخ دينا. أقشيش النور. أقشيش أكيد. تخصش تبع. تخصش تبع، 3 أيام، هذه اللي تلقاه. اش خصها تسو عمر؟ واه، غنسو خصها الزيت، الوقت دا السو ترقى. ورحمو. تصل الحارة، تضحك كلشي حارق. تا هو. إيه، خدام وكينا الخدمة، قاناش قري خدمة والو، ترى غير سني خدام انت كينا الخدمة. نشي شي والو، يظن بنادم زي مضوع والو. يا خا بعاي مال بنادم يقاري عاد غا خزا، واسي من غير خزا. عاد قطوة سكوس 140 درهم، تقني 150 درهم، تقني خدام. واخا يا مني والو، تيسنش. والو، واه. إمام شاعومة؟ تمارة. تمارة، واه. إني ميمون خليل هو اللي غنخ كذا يسكوس، يعني، ثمن سيخ تقوى، يقا ونا. أخ، طنازون صغير شو موتوري، غراني موتوري. يغراني، واسغ تسغد ومان. إيوا، تكل 3 مليون و500 كازيو. عاد شوف شكل الشواتين، شحال. إيوا، سغت جديد حسنة. 7 مليون تكون ضارب. خصها مول يوذا. 6، 7 يوذا. صغني جمهور. شحال 6، 7 يوذا، شحال زي غشاش؟ مليون فرنك يجي. أوه، طاس. ماني يطا. قاش دي وذن وغاس نشاه. ماني غاس تاكتازي مليون اسكواس، وادي تيور 300 ألف فرنك زي في الجحة. ما فهمتني؟ هاد غاستان 8 خفجعتو تزستي ونا 300 ألف. أتص يفجعنا ذي غران يتسمى يسكت. إيه غران، واه. قال خواسي تقرنا 14000 ولا. إمام زكي، مشي إمام زكي ساهم. أنا قواخ من عندي إمام زكي، خيك نغير نجي فيديو خي إمام. ليش؟ واه. في عدوى كيشي من دي عدوى يوزيغن. الشعب المغربي كما ريت عايشين لا قوانوا. أما ذك حريات الشواب هذوان، أما ذك خرينكو سوان، أما ذك تشور سوان، أما ذك نغرم سوان، أما ذك تزمني سوان. المهم. إيوا الأساس قد ونعم هذه من دي. أما أنا من دي، ودن قد تنشن حاجة مدوينات خضار دينان. يسرمان. مشي نقد انت كي دوينات عنوان. إيوا بنادم قوايو في ميزي غير يبدل الأحسن. الشعب المغربي ندي صبا مرة ديال العالم. هاي النش وني تتنان واثي القفصارة تندقوذ. هو الصارة مريت تيسون خا. نخسر تذابري. لا، لا، قاي أنا، أنت. صافي، كاين شخص تونخ. واه، نخرق قديم. تتقوى تشرب فولفو. الآلية في ميزي قارج ضروري، الآلية في سقاني. سو نخر عاودي ني من دي. تقوم يحيدني من دي مرة ثلاث عباد الله. إيه، ما مش خو خصها تدور نعومة. مين تسن غادي ندي يوضني بعد أنا يوان ني من دي. خصها تلقنا صاحب العقل غاونا غادي نثقل تني غادي شوية. ماذا يستمعراني كي ماشي توقع الخو. خو ثيمغارين تسمو قاطشي من ديق صحية كاع ورا الصوم. ولكن قصيح يتسمى جن حاجة تكت. إيوا، واه، مرة واحد غير رومي تخسر كفار، نسني يمكن تفزع رومي من دي غير خوني. واه. تمام. ميزي، رومي. ميزي انت ليس الآلية في تسمى ليس نخار نيد ولا. تخزاري من دي ماشي تارا ولا الزاير ما خمي أرمي تي من دي مش حيمحض. أتشازت تيك من. أزمات تمنع إسهاجتي من دي. هذيك تراشات كثير خاص راشات. واسيتي نفكو قادو سورة. يا على الله ذي نفك. سير، سير. روح، واه. هاقش عمر يتكيج العملية، خو غيور ذي جار قادوس. الحاج زيتون. Aɣyur zzay-s kulci meskin, twara. Cciɛar n lḥizb, ij n lḥizb g Marikan, la? La wa din iddica. La din lfil, d maca seqqan, d uyyis. Aɣyur wa din iddi. La maca aɣyur, aqzer cciɛar n lḥizb deg Marikan. Wa ssineɣ min ɣas ɣawen. Mamec tennit tnayen iḍan a Ɛumar? Abernaman. Cḥal? Aqenṭar 50 kilu daki. Aqsi wadda daki 200,000 ɣasṭu. Maca dar 200,000 frank. Maɛlic. في سبيل الله. Ila ḍraya ɛawed ad neḥḍa, ad imɣaẓ nek ci ḥaja n wan ad neḥri. Lazim ɛlik wa tǧibuḍ bucawqa, qecta ɛlac lɛadad, maɛlic. Tiwi-d 700,000 neɣ 800,000. Walakin lmuckil di sma tcektu ɣa tawreḍ deg ujris, teswa deg win? Di bucawqa. Nic? Ima wa teggid zik. Ar xedmet min ɛic ad nxedm. Bucawqa yetweṭ. Qqaren qa ɣas ddwa, ɣas bu ddwa. Ɣas bu ddwa. Ccarikat-nni, wa d ddwa s 120,000, wa d ddwa s 45,000, ni wa nta ki 300,000, ni. Wenni ca n waman d isemmaḍen tweṭṭan deg ujenn. Isemmaḍen aṭas. Ɣas ddwa illa mika. Wa, mara teggid itsemmawen ata. Ruḥ. Aqewm Ɛumar itegg lɛamaliya x uɣyur, itjarred qadus, ay ḥaja itegg-itt x uɣyur Ɛumar. Sma aɣyur ixeddem akka ɛla dwar ɛam a Ɛumar. Melmi teɛya ḥeqqa netta? Ayenni. Wallah ila nican a Ɛumar, yak? Itsemma txeddam. 3 kilumitr n ubrid, lḥeq di ṭumubil, ɣas taɣ. La. 30 dirham. Ad tsahem di rrawaj liqtiṣadi, beɛda min zi ɣa tawi di ṭumubil. Pakit n sskeṛ, nican. Pakit n watay, pakit n lqahwa 60 duru. Tɛawen, li'anna ḍḍuruf lijtimaɛiyya di lminṭaqa qesḥant, walu. Ayyum dɣa aman, yeksi-d taxsact. Ɛumar, taxsact teqrid, niɣ maca min zas tegg? Ini-c xari Ɛumar taḥak ɣer mi kri ɛenzi. Taḥak urɣem. Mi rked ma? Tsemma mara tufit min mak teggid, teggid. Yeɛni ɣa. Taḥak kulci. Aqc ɣas Ɛumar lqusbar danit, wa tikkis. Aqewm lqusbar inɛenɛen danit. Ruḥ a Ɛumar. La ɛad. Aqewm akin Ɛumar, da netta mecruɛ d dɛem i lmubadara lwaṭaniya. Tanmiya lbacariya, ca n pumpat, niɣ ca n winat. Kif iɣlen. Ṣafi, tektid? Ṣafi? Ṣafi, wa, ṣafi. Yalla. Hada kulci, lḥemdullah, taɛawniya n ssaɛada, hada kulci matériel. Txedmem di lminṭaqa kenni? Xedmen, wa, nxeddem taẓa di zzitun, tbarek Allah. Ij n ssida Ɛumar seg Uliman, wenni yeggin nharni, ij n ṣṣadaqa, nexṣu ad nti d abu yisem-nnes. Wallah lɛaḍim, aqar xuḍ rɛwaca d winat. Itiri di Dortmund, ma deg Uliman, lmuhim, cwayt d abu yisem-nnes. Iga ṣṣadaqa muɛriya, nfaq-as cwayt n yiwḍin, cwayt upabu. Cwayt n tmenyat. Fi sabilillah, ncenni ɣac isem-nnes a Ɛumar? La, la, d walu. Iwa, lmuhim, yenna-d a xuya Ɛebd Ṣṣamad, acenni ɣac n ḥajet. Yenna-d bnis idir jbel deg-s ij n ḥajet wa, i d ay-d-itban. Yenna-d deg-s ttaɛawniya n lfilaḥa n ssaɛada, yukcen ij n ṣṣura x lminṭaqa waẓ. Yenna-d maca n ḥajet nneɣni walu. Nican mani ad ilin? Ayenni wa. Iwdan n ljamaɛa ɛawed walu, n ljamaɛa n bnis idir jbel wa, axmen wa ljamaɛa. Bac ad qɛaden seqsan da kif ǧaɛ min kenni win txeṣṣ. Maca Ɛumar teqqaḍ texḍiḍ cwayt, wala ad qɛaden ar da. Mami dɣa qɛaden ar da? Tasen ɣa iwdan, maci gaɛ wina. Ksin afraḍ di rebɛa ɛla tamezwart. Wa sin walu. Ya mac ɣa qad yas da. Ḍayya afraḍ, nṭanti da kubri da kina. La, la, di ksi ɣa. Tasen ssakina, tasen ɣa. La. Cfehm ya Ɛumar, xseč tesɛiḍ ɣic n message. Mac ɣa ggen ad ɛḍun seg ufraḍ, qa muḥaṣarin s ufraḍ. Imir xs ɣer lmerkez wa nican, ɣas dini lmuckil. Qa ikeccawen, ikeccawen, a mmi-s n sidi, 6 snin wa ksin ikeccawen-nni. Ḍuba yuḍen ufraḍ, a ṣaḥbi, ḥaram. Qa bayen wa kssin ca porque sɣin ṭumubil, qa sɣin qamyun d amezwar. Qamyun n ufraḍ. Wa nniɣ ɛawed Lmuṣṭafa Ccelliwi, Lmuṣṭafa neccin neqqar-as Muṣṭafa Belɛid zeɛma, Allah yedkru bixir, yenna-yi a weddi Ɛebd Ṣṣamad, qa xmini xseɣ ak-ggeɣ ijj n vidéo. Yenna-yi iwdan-a tuɣa qqaɣ-asen a weddi qtarḥeɣ-asen, netta muwaṭin, qa izeddeɣ deg Ɛeyyaden, tassa seg udrar. Yenna-yi mayemmi wa ssiɣen qamyun i d ɣa ijebbden, i d ɣa yessixkwan tisaɛfin. Lianna ɣarneɣ lmuckil n lwad lḥar neccin di Bni Sidi ar jjbel yekmel. Deg udrar lewwten ḥetta zzaysen, ḥetta yanuten. Ḥetta yanuten n Ɛunṣarat lewwten-ten zzayes. Ṣaḥiḥ, wa dak d lmuckil. Wa xu tɛemmar-asen tisaɛfin-nni. Tisaɛfin qa din di lmerkez kulci iɛemmar. Xmini ccat unẓak di rmecta-nni. Kulci iɛemmar, kulci. Bra di rmecta cwayt, a sidi weddi qa ad iraḥ ɣar iɣzar, ad iraḥ ad irewwet rebḥar. Ad iraḥ ar iselman, ad ccen iselman. Ar xu lmuckil di ṣṣif, mamec ɣa tɛic dinni s nnamus. Qa din jit n tmezgida-nni, mulat n iḥcan qyarin di dinni, ijj n buxrar, mec di iɣzar-nni, wa zma s-nitkel. Wa ẓriɣ. Ɣid n ijj temɣart, wa nnan-as nɛdi gawna taktan, xu. Lwaba, a ṣaḥbi. Lwaba. Di Ramaḍan. Wa. Iman lḥel-nnes a Ɛumar Ufraḍ. Ṣaɛb lɣira-nni n teqbilt-nsen, mara rrayis ya mwina. Rxu nraja ad iɛeddu lintixabat, in ca Allah yewqeɛ ca n tteɣyir. Ḥetta in ca Allah yewqeɛ tteɣyir. Ica n tebrat asen-tini d iwdan bac ad wwḍen ar beddren dɣiya, neɣ mamec? Qa twaran kulci, qa mara tɛanas lmuckil-nni. Win i d ɣa yeffɣen tafafra d tewwart, nesɛa tiwcca ad iɛawed min yegga di 5 snin iɛeddan. S tteɣyir wala bu. Muckil, tsemma ṣṣaraḥa iwdan ɛanan di 6 snin, axmi ḍewren 60 ɛam ɣa nekk. Wa ma kid tafra. Karita wallah lɛaḍim. Ɛumar tcekkar ij xwinat, ra di qzin. Ra di tanxuḍ lmuckil, qa tefna-s nda kid rmar iwdan, tefna-s nda kid tiɣaṭin. Lqayen xas nḍebba in ca Allah, mac. Waxxa. Ɛumar tcekkar ij, waxxa. Marḥba.